Kenalkan, ada tamu yang luar biasa, bukan tamu malah tuan rumah di sini. Di dalam film Hujan Bulan Juni kita dapat support yang luar biasa dari Bapak dan Ibu. Ini ada Pak Weni, Indonesia Selatan, Ibu Teti, Mbak Sandra, Mas Sesu, ya saudaranya. Film Hujan Bulan Juni dalam kondisi hujan panas. Hari ini kita lagi break karena hujan. Ya, saya harap ini hujan ini adalah hujan berkat. Amin. Ya, semoga film Hujan Bulan Juni sukses. Diharapkan top landingnya mau di mana? Top landing di baliknya, Di sebelah situ. di balik bangunan. Kita coba ya Om ya. Film Hujan Bulan Juni merupakan adaptasi dari sebuah novel bestseller karya Profesor Dr. Sapadi Djoko Damono. Cerita yang sangat dalam, tapi kita akan sajikan secara pop sehingga film ini bisa dinikmati semua kalangan. 550 131. Mari hati-hati belakang. Dari semua kampus ini buang aja. Ini mulai tujuannya mau mulai masuk kan. Apa yang kamu harapkan di sini ini perjalanan baru dimulai. Rolling. 559 131. Out. Action.